A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Khususan ila hadrati Syekh Al-Kamil Salim bin Sumer Al-Hadrami, Sayyidi Syekh Imam Nawawi Al-Bantani Al-Jawi, khususan ila hadrati jami'i masyayikhina, khususan ila hadrati syekhina syekhi wa syekhina al-mukarram almarhum al-maghfurlah wa faqih Haji Ruhiyat Bapak Kiai Haji Muhammad Ilyas Ruhiyat, Bapak Kiai Haji Syaiful Millah, Bapak Kiai Haji Dudung Abdul Halim, Bapak Kiai Haji A'bun Bunyamin Ruhiyat, almarhumah Ibu Hajah Siti Aisyah, Ibu Hajah Siti Badriyah, Ibu Hajah Dede Samratul Fuadah, khususan ila ruhi almarhum Bapak Haji Misbah. Ghafarallahu dzunubahum wa khatayahum wa nafa'ana bi ulumihim. Syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Rabbighfir li amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bihil qad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil raghaib wa usul hawatim wa yasasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bihil qad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil raghaib wa usul hawatim wa yasasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bihil qad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil raghaib wa usul hawatim wa yasasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Sapinah kalawan nyuhunkeun pitulung ka Zat anu kagungan jenengan Gusti Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu mapari nikmat ageung itu Allah di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu maparinna nikmat alit itu Allah di akhirat hungkul. Alhamdu ari sadayana jinis puji anu opat lillahi eta tetep milik Gusti Allah. Rabbil alamina anu mangeranan sadaya alam. Wabihi sareng ka Gusti Allah wungkul nasta'inu nyuhunkeun pitulung abdi sadaya ala umuri dunya kana pirang-pirang urusan dunya wad dini sareng agama. Wa shalla sareng mugi nambihan rahmat saha Allah Gusti Allah. Wassalama sareng mugi nambihan kasalamatan itu Allah ala sayyidina ka Gusti urang sadayana Muhammadin tegasna Kangjeng Nabi Muhammad khatamin nabiyina anu jadi panutupna para nabi wa alihi sareng ka keluargana Kangjeng Nabi wa sahbihi sareng ka para sahabatna Kangjeng Nabi ajmaina tegasna sadayana wala haula sareng henteu aya daya upaya
tina nyingkahan maksiat ka Gusti Allah wala quwata sareng teu aya kakuatan tina ngalakonan taat ka Gusti Allah illa kajaba billahi kalawan pitulungna Gusti Allah al ali anu maha luhur al azimi tur anu maha agung. Pasun ari ieu eta hiji pasal al arkanul islami ari pirang-pirang rukun Islam. Khamsatun eta aya 5 syahadatu alla